Hepinize selamlar dostlarım. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Biliyorsunuz aracımda korumak için branda kullanıyorum. En son artık çek brandaya da yetmeyince çift katman brandaya geçtim ve iki brandayı aynı anda kullanıyorum. Fakat çevre koşulları malum. Toz, güneş ışığı özellikle, çevredeki hayvanlar, kediler. Bunlar brandalara çok fazla zarar vermekte. Malum kapalı aracımız olmadığı için aracı en iyi koruma yöntemi branda. Bu şartlarda peki ne yapabiliriz? Mümkün mertebe brandayı periyodik aralıklarla değiştireceğiz dostlar. Çünkü bir brandanın en fazla ömrü 6 aydır. Bunlar gene bana iyi gitti. Yaklaşık 1 yıldır şu üzerinde görmüş olduğunuz aynı brandayı kullanıyorum. Çift branda kullanmamdaki amaç da bu. Üzerindeki katman yırtılınca altındaki branda katmanı araca su geçmesini engellesin. Branda kullanırken bir şeye çok dikkat etmeniz lazım. Eğer branda su sızdırır ve bu su boyayla branda arasında sıkışırsa ve siz bunu açıp havalandırıp kurulamazsanız o sızan su boyayı yakıyor. Bu da biliyorsunuz çok fazla şeye sebep oluyor. Tekrar pastacıyla kurtarmazsa da boyaya kadar gider. O yüzden kullanacağınız brandanın özellikle suyu sızdırmaması çok önemli. Eğer yaşadığınız bölgede, otoparkınızda kediler özellikle çok fazlaysa bu tip şeyleri kullanırken dikkat edin. Kedilerin yırtmaması için ya aracın brandasını çift kat kullanın ya da altına kalın bir tabaka sermeniz gerekiyor dostlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi brandam çok fazla yıprandı. Üst katmanını yani üstteki brandayı atıp alttaki brandada da hasar var. Ne hasar var diyeceksiniz. Alttaki brandanın da miflonu yırtıldı dostlar. Herhalde sıcağa dayanamadı. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Yaklaşık yani 10 yıldır branda kullanırım. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Alttaki brandanın da miflonu yırtılmış. O yırtılan miflon da yeni yaptığım boyaların çamurluk vardı biliyorsunuz. Sol çamurluğu boyamıştım. O boyaya özellikle yapışıyor. Miflon olmayınca branda oraya yapışıyor ve orada tortulanma, tabakalanma yapıp boyayı bozdu. Onu da sonra tekrar ele alacağız. Evet. Şimdi yapmam gereken ilk işlem bu brandayı kaldıracağım ve doğru çöpe gidecek. Ardından da yeni aldığım branda buna gelecek. Yeni aldığım branda ele gelince ben onu da size göstereyim. İşte ürünümüz bu. Flex Air. Bu brandayı dostlar internet üzerinden aldım. Fiyatı da uygun geldi. Diğer brandalar 180-190 lirayken bunun 102 lira bir fiyatı vardı. Yeni bir marka. Bunu bir deneyeyim dedim. Özellikle ekonomik olması hoşuma gitti. Çünkü benim zaten bir tane brandam var. İkinci branda olacağı için çok fazla aşırı pahalı bir ürüne gerek yok. Şu şekilde göstereyim. İnternet üzerinden 102 TL'ye temin ettim. Şimdi bir deneyelim. İnternet üzerinden şu sıkıntı var yalnız dostlar. Bazen yanlış branda gönderiyorlar ve bu sizin aracınıza uymuyor. Şimdi dua edeceğiz. İnşallah uysun. Herhangi bir problem çıkmasın. Çünkü çıktığı takdirde bunu tekrar geri gönderiyorsunuz satıcıya. Satıcı inceliyor, bakıyor, size yenisini gönderiyor. Dua ediyorsunuz yenisi olsun. Bu gibi birçok problem yaşıyoruz. Şimdi önce üstündeki eskiyi atalım ve ardından bunu nereye sereceğiz? En alta sereceğiz. Üzerine de alttakini sereceğiz. Şimdi çalışmalara başlayalım. Evet dostlar, branda aracın boyasını gerçekten çok koruyor. Bunu size şu şekilde göstereyim. Bakın. Önden itibaren başlayalım. Eğer branda olmasaydı bu parçalanmalar, yıpranmalar, solmalar hep aracın boyasının üzerine gelecekti. Bu arada bu brandanın rengi de şu bantların rengindeydi ilk alındığında. Ama şimdiki halini görüyorsunuz. Şu mesela kedilerin eseri dostlar. Çok sevimli yaratıklar ama bakın neler yapıyorlar. Özellikle güneşte yıpranan brandaları patileriyle çok kolay yırtabiliyorlar. Şunlar hep benim onarmalarım zaman içinde ama tabi artık bu brandanın ömrü doldu. Fazla bile kullandık. Şimdi yaz mevsiminin bitmesiyle beraber artık sona yaklaştığımız bu günlerde yeni bir branda şart oldu. Yağmur mevsimleri yaklaşırken. Hali görüyorsunuz. Eğer ki branda olmasaydı bütün bu yıpratıcı etki aracın direkt olarak boyasına temas edecekti. Brandanın bir diğer koruyucu etkisi dostlar, aracın iç trimlerini, torpidosunu, konsollarını güneş ışığının zararlı etkilerinden korumasıdır. Şimdi iş başına geçelim ve bu eskimiş püskümüş brandamızı buradan çöpe gönderelim. Görevini çok iyi yaptı.
Evet dostlar, bu köpek. Evet dostlar, şimdi sırada bu brandamızı kaldırmak var. Bunu çünkü en üste sereceğiz. Çünkü bunun da üzerinde kedi tırmıkları, kedi yırtıkları var. Buradan araya su sızarsa boyamız üzerinde çok zararlı etkileri olur biliyorsunuz. Yeni aldığımız brandayı en alta koyup bunu da koruma maksatlı üste koyacağız. Böylelikle daha uzun süreli koruma sağlayabilirsiniz. Şimdi işe koyalım. Şimdi aracımızın üzerinde hiçbir tortu bırakmadan mikrofiber bezimizle tozunu alacağız. Çünkü mikron yırtık olduğundan içinde mikron parçacıkları var dostlar. Bu da aracın üzerinde boyasına zarar verebilir. Öncelikle onları alıp daha sonra brandamızı, yeni brandamızı örteceğiz. Evet dostlar, büyük an geldi. Yeni brandamızı açalım. Bakalım aracımızın üzerine tam olarak oturacak mı yoksa sorun mu yaratacak? Hep beraber göreceğiz. İşte bu an bu branda işinin en heyecanlı anıdır. Deneyelim bakalım. Amerikalıların bir deyimi vardır. Fit like a glove derler. Yani eldiven gibi oturdu. Bu da o tabir. Gerçekten çok mutluyum şu anda. Birkaç şey söylemek gerekirse ince bir materyalden yapılmış dostlar. Çok kalın değil. Ben çift branda kullanacağım için bunu bu şekilde aldım. Dediğim gibi korunaklı bir otoparkınız yoksa bu biraz ince gelebilir. İnce bir malzeme ama dayanıklılık konusunda deneyip göreceğiz. Bir şey söyleyemem ama oturma açısından güzel. Özellikle üst kısımlarını dikişli yapmışlar. Bu da dayanıklılık açısından güzel. İlk defa böyle üstü dikişli bir branda gördüm.
Bu da dayanıklılık açısından güzel. Bakalım. Bunu test edip göreceğiz dostlar. Şimdi diğer brandamızı da bunun üzerine kapatalım. Evet dostlarım, yeni brandamızı aracımıza monte ettik. Şu anda eski brandanın altında. Ben dediğim gibi 2 kat branda kullandığım için yeni brandayı her zaman alta seriyorum. Bir önce aldığım branda da üstte duruyor, yıpranmalara karşı önlem olarak. Çünkü şimdi sıra yıpranma sırası bir öncekinde aldığımda. Bu periyodik olarak bu şekilde devam ediyor. Yeni branda altta, eski branda üstte. Çift branda kullanıyorum. Bu şekilde aracı daha uzun ömürlü olarak kullanabilirsiniz. Hem güneşin etkisinden korursunuz hem toz toprak. İnanılmaz bir etkisi var arkadaşlar çevrenin. Çok steril, çok temiz, yeşillik, doğal bir yerde oturmuyorsanız toz toprak benim ortamımdaki gibi çok fazla oluyor. Bu yüzden de aracınızı, kapalı garajınız yoksa korumanızın tek yolu branda. Ben eğer düzgün bir şekilde kullanacaksanız brandayı tavsiye ediyorum ama branda kullanmanın da zorlukları var. Dediğim gibi yağmurdan sonra, her yağmurdan sonra açıp bir kontrol etmelisiniz. Acaba su sızdı mı, su girdi mi? Hemen oraları kurulamalısınız. Eğer su alıyorsa o brandayı onarmalı ya da atıp yenisini almalısınız. Bu gibi zorlukları var. Ama ben bunlarla uğraşamam diyorsanız tabii size göre bir şey değil. Fakat aracınızı güneşten olsun, dışarıdaki olumsuz hava koşullarından olsun koruyan bir numaralı etken branda veya dediğim gibi kapalı garajınız olacak. Araçlarımız hepimiz için özel araçlar. 5 liralık da olsa, 50 liralık da olsa, 500 milyarlık da olsa hepimiz için çok değerli makineler. O yüzden onları elimizden geldiği kadar korumalıyız. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.